I Tiga Si Empat ras Barung Kersap nehken pujin man Tuhan. Manusia dat hukumen, tadingkenna Dibata, lanai lit atena malem, lanai lit keriahen, bagenda jadina. Kenca ndabuh bas dosa, lanai lit pe gegehna mulahisa man bana. Teklah min Tuhan Yesus, e perkeleng Dibata. Ia kap penebus dosa kerina manusia. Darah mindo carana, gelah banci kam tenang, alu akal ras gegehndu, tapi lalaplah senang. Tuhan Yesus ngenca banci jadi tambarna, Ia kap nggalarisa salahta man Dibata. Teklah min Tuhan Yesus, e perkeleng Dibata. Ia kap penebus dosa kerina manusia. Mari reh kam, lebe enda. Tiga Si Empat ras Barung Kersap. Sipuji Tuhan nomor 124, siendeken bait pertama ras kedua saja, kenca e man kata i lingga julu nari. Ya, bangkas kalena puji man Tuhan. Kumenceritakan padamu tentang Yesus. Mari kam si lingga julu nari. Bi, agak ke sini, Bi. That's it, that's it. Sipuji Tuhan sada nari, kenca e ertoto kita, siulihi lagunta Manusia dan Ukum. Ertoto kita. Tuhan Yesus, kami kerina si pulung enda kesusuren Adam ras Hawa kami, si enggo nundalken Dibata, si la tek man si ikataken Dibata. Teken kami nandangi si ikataken setan ndai. E maka jadi si ikatakenndu nandangi Adam ras Hawa, enggo igejapna manjang-anjang. Enda me kami, sanga ercebah denga kami i bas kubang dosa. Kerinana kurang nggeluh kami, Tuhan Yesus. Nggeluh kami i bas kebiaren. La lit sitik kal pe keriahen ras kemalemen ate. E maka arah ibegi kami ka ulihi katandu e, ngaku kal kami, Tuhan, maka kerina si ikatakenndu la banci lang jadi. Janah ngataken bujur kami, keleng kal atendu kami, mekuah atendu kami, sebab i bas kami lit bagianndu, Tuhan. E maka labo kal atendu bene kami, meherga kami i lebe-lebendu, sebab lit baginndu i bas kami enda. E maka la kal atendu ibaba setan ndai kami ku neraka. E nge maka tadingkenndu surga. Reh kam ku doni enda, ibahanndu dalan pulah, ipetandakenndu dirindu kam me Dibata si engkelengi geluh kami, si empuna kesah kami. E maka ngataken bujur kal kami, Tuhan Yesus, adina lit kem keluarga enda, banci kam mulihi rukur kami, ise kin kami i lebe-lebendu. Kami abu taneh kal nge ngenca, Tuhan. Ban iembuskenndu nge kesah maka kami nggeluh. E maka ersembah kami man bandu, Dibata si mbereken kesah man kami, si naruhken kami seh ku bas tahun 2025 enda. E maka ertoto kami, Tuhan Yesus, gelah itambahkenNdu tole penandai kami kerna Kam. Sebab arah e nge kari banci turah kiniteken kami. Maka teken me kami kari si ikataken Dibata e, asangken si ikataken setan ndai. Enda kal pengharapen kami selama kami mengikuti kem enda, Tuhan Yesus, gelah mulih kami kari. Sada ketetapen kami, adi ieteh kami kata Dibata, teken kami e maka jadi si ikataken Dibata e, gelah lanai si ikataken setan ndai, gelah lanai si ikataken doni enda kami teken. E maka nuduhkensa kari kami tek, idalanken kami kataNdu si enggo iangkai kami e. Bujur Tuhan Yesus, iterusken kami denga Kam begiken kataNdu i bas paksa enda. Pasu-pasulah kami, berekenlah gegeh kami, sampatilah kami, Tuhan, gelah lit denga ka kari Kam ngerana man kami. Arah suruh-suruhenNdu si ipercayakenNdu guna nuriken kataNdu i bas paksa enda. I bas gelar Tuhan kami Yesus kami enggo ertoto ras ngataken bujur. Amin. Ya. Sipuji Tuhan 194, kenca e sibegiken kata Dibata. Ku Mau Ceritakan Padamu Tentang Yesus. Iya. Ku mau ceritakan padamu tentang Yesus. Dialah sobatku yang setia sungguh. Segenap hidupku telah dijadikan baru. Dialah mematahkan belenggu dosaku. Tak seorang pun seperti Yesus. Tiada sahabat seperti Dia. Tak seorang dapat hapuskan dosaku. Hanya Yesus Tuhanku. Dia cari daku waktu ku dalam dosa, waktu hatiku penuh susah duka. Dengan rahmat-Nya Dia kuatkan daku, serta pimpin daku dalam jalan-Nya. Tak seorang pun seperti Yesus, tiada sahabat seperti Dia. Tak seorang dapat hapuskan dosaku, hanya Yesus Tuhanku. Dia pimpin daku dalam jalan berkabut, waktu hati penuh kuatir tak berdaya. Suara-Nya lemah lembut hiburkan daku, kuatkan daku dengan kuasa-Nya. Tak seorang pun seperti Yesus, tiada sahabat seperti Dia. Tak seorang dapat hapuskan dosaku, hanya Yesus Tuhanku. Ertoto kita. Man baNdu, Tuhan Yesus, ate kami mindo gelahna banci i bas kami megiken perkataNdu paksa enda, bereNdu talang ukur kami, bereNdu angka kami kataNdu, bage pe bereNdu gegeh man suruh-suruhenNdu, gelah banci nuriken perkataNdu bagi si isura-surakenNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Gundari kita seh i bas megiken firman Tuhan nomor 2 bas bukunta enda. Nomor 2, guna kai kin ia ijadiken? Guna kai kin ia ijadiken? Pertama lebe, e me Kejadin pasal 1 ayat 26 seh ayat 31. Enda enggo lit itulis i bas kertasta enda, bas bagian nomor 1. Pegancihen kita ngogesa ayat 26 seh kari ayat 31. Kubenaken ayat 26, ence kam kari ayat 27, bergantian kita seh kari seh ayat 31. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si senturu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung-nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, bali si galang ras si kitik." Ipasu-pasuna nina, "Ertuahlah jadi nterem, demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, kerina rubia-rubia i daraten." Tapi Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung. Ulihi. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna. E maka jadi me bage. Ya. Enggo ndai sioge bagian Kata Dibata si ateta sibegiken ras-ras, i bas acara pertemuan tahun baru tahun 2025 enda. Kita ipersingeti Dibata arah perkatanNa enda, bas kita memasuki tahun 2025 enda, e me alu sada penungkunen, guna kai kin manusia ndai ijadiken. Ya. Enda nungkun kita sekalak-sekalak, gelahna banci kita si ikut i bas acara pertemuan tahun baru enda, banci mulih kita kari sieteh, guna kai kin kita ijadiken. I bas njadiken manusia, Dibata irencanakenNa lebe. IrencanakenNa lebe. RencanaNa e me kap i bas ayat 26, "Genduari sijadikenlah manusia si senturu ras tempasta, si menam seri ras kita." Jadi, Dibata erban janji, "Genduari sijadikenlah, sijadikenlah." I bas Ia berencana njadiken manusia ndai, manusia si jadikenNa ndai menam seri ras tempas Dibata. Iya. Kai perserina? Dibata erbahan keputusen i bas diriNa sendiri. Manusia si jadi mampu erbahan diriNa sendiri. Jadi e rencana Dibata. Rencana Dibata maka manusia si jadikenNa ndai segambar ras Ia, menam seri ras Ia, sibari ras tempasta nina. Jadi, Dibata ndai salah sada e me kap, Ia menentuken kai atena ibahanNa. Ia menentuken kai atena ilakukenNa. Kai si atena ibahanNa tindakenNa, Ia dapat menentuken, Ia menentuken kin. Jadi manusia si jadikenNa ndai pe, e makana banci ia menentuken kai si ilakokenna. E me kita manusia si jadikenNa ndai. Enda sada bagian lebe ngatakenca maka manusia ndai bebas menentuken kai atena si ibahanna. I bas sada e, sura-sura Dibata ijadikenNa manusia ndai menam seri ras tempasNa, gunana e me kap gelah ikuasaina kerina nurung makhluk si lit i bas laut, nurung, ikan-ikan, gelah ikuasaina perik-perik. Enda si lit carana hidup i bas awang-awang. Bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar. Jadi, tentang rubia-rubia, rubia-rubia lit meliar, lit banci asuhi, dekatina rusur manusia. Jadi kerinana baik si banci asuhi, baik si meliar, kerinana irencanaken Dibata gelah banci manusia ndai erkuasa nandangi sada e kerinana. Iya. Seterusken lebe gelah banci kari sieteh uga kin maka ijadiken Dibata kita manusia ndai. Guna kai kin kita ijadikenNa? Kenca irencanakenNa, kenca dung Ia berencana, ayat 27, e maka ijadiken Dibata manusia si menam seri ras Ia, dilaki ras diberu ijadikenNa. Jadi dilaki ras diberu ijadikenNa, dilaki pe mampu mbuat keputusan. Kai atena ilakokenna, mampu ia. Diberu pe mampu menentuken kai atena ilakukenna, sebab ia menam seri tempasna ras Dibata si njadiken ia ndai. Ayat 28. Ipasu-pasuNa ia nina, "Ertuahlah jadi nterem, demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, kerina rubia-rubia daraten." Jadi kenca jadikenNa, e maka suruhNa makana ertambah-tambahlah manusia ndai. Iya. Maka suruhNa manusia si jadikenNa ndai, ertuahlah jadi nterem. Iya, jadi maka mbarenda Adam ras Hawa ngenca, e maka dungna enggo nterem kita manusia enda. Ya, enda la mbages sicakapken kerna uga ertuah enda, adina lit sada bagian jadi penungkunen jenda, apakah suruh Dibata kita erjabu? Apakah suruh Dibata kita mempunyai keturunan? Enda ngatakenca makana sanga ijadikenNa Adam ras Hawa, isuruhna me Adam ras Hawa gelah mempunyai keturunan. Tapi sekali nari enda la mbages sicakapken. Si ateta sicakapken, e me sesuai ras pasal 3, sanga pasal 3 ndai, makana i ja Dibata ndai mperdiateken ngenehen Adam ras Hawa ndaramisa ia, "O Adam, i ja kam?" Enggo cebuni Adam ndai erkiteken ilanggarna kai si ikataken Dibata ndai. Iya. Jadi e kari sehubungen sada kari si pernen kata Dibata si oge kita i bas paksa si enda. Bas ayat 29, maka ikataken Dibata man manusia ndai, "Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna." Jadi, itentuken Dibata kai si man panganen, kai sumber makanen manusia ndai. E maka sinuan-sinuan si erbuah. Penciptaan manusia e i bas wari si peenemken. Wari si pertama, peduaken seh pelimaken, enda enggo melala ijadiken Dibata. IjadikenNa terang, ijadikenNa daraten, ijadikenNa laut, ijadikenNa rubia-rubia. Jadi i bas makhluk hidup, rubia-rubia pe makhluk hidup, manusia pe makhluk hidup, i jenda ibedaken Dibata kerna sumber makananna. Sumber panganna ibedaken Dibata. Maka nina man manusia ndai, "Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man pangan rubia-rubia ndai." Man rubia-rubia daraten, man rubia-rubia burung-burung, perik-perik, ras asuh-asuhen si meliar, asuh-asuhen si banci asuhi, enda Kubereken man bana bulung-bulung, daun-daunan, la buah-buahan. Jadi pertama lebe sieteh, makana la lit persaingan. La lit persaingan. Jadi la pernah terganggu manusia ndai kebutuhenna, la pernah kurang kebutuhenna gara-gara enggo irebut rubia-rubia. Gara-gara umpamana sada rubia-rubia gelarna umpamana sibahan gelarna umpamana burung gagak, la pernah berebut makanan antara burung gagak ras manusia, la seri panganna. Ia daun-daunan panganna. Manusia buah-buahan panganna. E maka la jadi persaingan, la lit istilah kurang kari, perban berebut. I bas jaman si genduari e, enda kap jadi masalah erkiteken perebutan. Iya. Erkiteken perebutan, ndigan nai e terjadi, e me i bas Kejadin pasal 3, Kejadin pasal 3, i bas kerina rubia-rubia daraten si jadiken Dibata nipe me si cerikna, nungkun nipe e man diberu ndai nina, "Tuhu kin ikataken Dibata man bandu maka la banci ipanndu sada pe buah batang kayu si i bas peken enda?" Enda dungna kari ibuali nipe enda diberu ndai. Labo kam mate adi ipanndu pe, adi ipanndu seri kam ras Dibata. E makana enggo jadi dosa, enggo jadi pelanggaren. Bas jadi pelanggaren, e maka ibahan Dibata ukumen. Ndai nari enggo si ulih-ulihi megisa, ibahan Dibata ukumen man nipe, ibahan Dibata ukumen man diberu, ibahan Dibata ukumen man Adam. Salah sada hukumen si idah kita man manusia ndai e mekap, nina Dibata man Adam, "Erkiteken ibegikenndu diberundu panndu buah batang kayu si itawarkenna ndai, e maka kena sumpah taneh enda. Kena sumpah taneh enda harus curcur panasndu guna ngelitken pangan inemenndu." Jadi kena sumpah enda banci siidah i bas perencanan Dibata semula. Irencanaken Dibata semula makana rubia-rubia panganna dukut-dukut. Manusia panganna buah-buahan. Kenca kena kutuk, kena kutuk taneh ndai, e maka rubia-rubia ndai lanai bulung-bulung panganna. E maka nasidah, maka adi sisuan gadung joler, maka babi hutan pe ikut bersaing ras kita manusia guna mangani ubi jalarta ndai, gadung jolerta ndai. Adi sisuan pe rimo, makana monyet pe bersaing ras kita. Malahan, rubia-rubia si ndauh terkitiken asa lebih banyak musuhna bagi si lit i taneh Karo genduari, makana lalat buah pe bersaing ras manusia kerna buah rimonta ndai. E maka jadi kekurangan makanan. Maka berita-berita global gundari, kelaparan mengancam. Makin hari makin sulit untuk mencukupkan keperluan sehari-hari. Ja ndai jadina, bas dasarna kal makana ijadiken Dibata manusia ndai cukup keperlunna. Cukup keperlunna, la lit persaingen. Rubia-rubia la ngganggui sumber makanan manusia. Hama-hama, adina hama kataken enggo pengganggu ma bage, makhluk hidup si lit selain manusia, la lit ngganggui sumber makanan manusia. Kai nde erbahanca? Kai nde erbahanca makana bage jadi? E me sanga reh nipe, ijumpaina Hawa, "O Hawa, ma kerina kin buah batang kayu si lit i bas peken enda la banci ipan kena?" nina. Erjabap Hawa, "Kerina buah batang kayu si lit i bas peken enda, banci kerina ipan kami. Seakatan buah batang kayu pengetahuan yang jahat dan buruk, yang baik dan jahat, adi ipan kami, mate kami." Nina Dibata, "Ula panndu, ula dadapndu, adi dadapndu mate kam." Nina nipe, "Labo kam mate, tapi seri kam ras Dibata." E makana panna me buah batang kayu si larang Dibata ndai. Kai masalahna i je? Hawa enggom itehna kata Dibata e. Adi ipanndu buah batang kayu si kularang ndai, nina Dibata man bana, la banci lang mate kam. Enggo tehna e. Engkai maka panna dage adi enggo tehna? La ia tek. La ia tek, e maka ipanna. Kenca ipanna ndai, berekenna ka man perbulangenna. Perbulangenna pe tehna kin kata Dibata e, man bana nge leben pe kataken Dibata. Tehna, engkai dage panna, la ia tek si kataken Dibata e. Jadi kerna la tek manusia nandangi kai si kataken Dibata, akibatna seh kelekna. Mekelek kal akibatna, akibat daripada la tek manusia ndai nandangi si kataken Dibata. Kita enggo kap melala sieteh kata Dibata. Adam tehna kata Dibata? Tehna. Hawa tehna kata Dibata? Tehna. Tek nge Hawa ndai nandangi kata si belasken Dibata ndai? La. Tek nge Adam ndai nandangi kai si ibelasken Dibata ndai? La. Tapi tehna nge akibatna jadi me kekurangan makanan. Jadi me penderitaan. Penderitaan man Hawa, kerna kai si kataken Dibata, "Kutambahi me penderitanndu, kutambahi me kerna kiniseranndu." Man Adam kataken Dibata, makana harus curcur panasndu ngelitken kebutuhen kegeluhenndu, nakan panganndu. Kai ndai si erbanca enda sekali nari? Tehna kata Dibata, la ia tek. Jadi man banta, enggo melala sieteh kata Dibata ndai. Bas melala enggo sieteh kata Dibata ndai, rikutken perdalanen Adam ras Hawa, kita perlu kal si perdiateken, tek kin kita si kataken Dibata, kata Dibata si enggo sieteh kita ndai, tek kin kita? Hawa la lit belaskenna, "La aku tek," nina. Tapi terbukti arah tindakenna maka la ia tek. Kita pe banci ka nge sikataken tek aku ninta, tapi teridah arah tindakenta, la ka kari kita tek. Jadi masalah manusia si bas jamanta si genduari enda, enda banci kita bercermin i bas masalah Adam ras Hawa. Adina Adam ras Hawa etehna kata Dibata e, tapi la ia tek, akibatna kesusahan. Akibatna makana enggo terjadi kekurangen i bas geluhna. Tangtangna, ipanna buah batang kayu si larang Dibata ndai, mis gejapna man bana dem kekurangen. Permasalahan i bas kita manusia si nggeluh gundari enda pe, e sada topik ntah pe sada tema si jadi perukuren-perukurenta i bas gedang-gedang kegeluhenta. I bas gedang-gedang kegeluhenta, salah sada tema si man ukurenta rusur e me kap merasa kurang. Merasa kurang. Adam ras Hawa merasa kurang, merasa ada yang kurang, merasa lanai sempurna, lanai lengkap. Bas la ia lengkap ndai, kekurangenna gejapna bana manjang-anjang. E maka bas kekurangenna ndai, sanga ibegina Dibata erdalan, sanga ibegina Dibata erdalan-dalan i taman, cebuni ia. Cebuni ia i adep, i depan Dibata nari, i adep-adepen Dibata nari. La ia pang jumpa ras Dibata e erkiteken lit si kurang i bas geluhna. Kai nde erbanca? Perbahan la tek ia si kataken Dibata ndai. Kita pe, si begi kata Dibata e adi la kita tek, kulihi ka. Si begi kata Dibata e terbukti labo kita tek, e la banci lang kita merasakan kai si irasaken Adam ras Hawa, merasa kurang. Peduaken, erdalan Dibata ndai, "I ja kam, Adam?" nina, cebuni Adam ndai, kita pe la pang jumpa ras Dibata ndai. Jadi i bas pertemuan tahun baru 2025 enda, si man kejarenta kerinana kita si enggo megi kata Tuhan, ula sempat jadi i bas kita, erkiteken la tek kita kata Dibata e, merasa kurang kita. Merasa kurang kita bage Hawa ras Adam. Adi merasa kurang, mempengaruhi tindakan selanjutnya. Adam ras Hawa, sanga ia merasa kurang, tindakan selanjutna, sanga reh Dibata atena bersekutu ras ia, ercakap-cakap ras ia, la pang ia njumpaisa. La pang ia njumpaisa. Jadi mulihi kerna si ndai, guna kai kin ijadikenna manusia e? Adina si perdiateken, sanga ijadikenna manusia ndai gelah ikuasaina rubia-rubia, ikuasaina nurung, ikuasaina perik-perik. Jadi, sanga ijadiken Dibata manusia ndai, Ia menyediakan kuasa man manusia ndai. Kuasa guna engkuasai perik-perik, engkuasai rubia-rubia, engkuasai nurung-nurung. Enda nge rencana i bas Ia. Jadi, bas ikuasaina ndai, makana teridah, ilanjutken Dibata, ipisahkenNa kebutuhen makanan kalak enda, rubia-rubia, perik-perik ras nurung, la berebut tentang makanan manusia, e me kerna buah-buahan. Tapi kenca ndabuh Hawa bage pe Adam ku bas dosa, enda tuhu-tuhu enggo sidah buktina i bas kegeluhenta. Kerinana rubia-rubia ndai enggo ngganggui makanan manusia ndai. Perik pe mangani page, wili pe mangani jaung. Kerinana adi si perdiateken kuakap, ya, la pe ibelasken jenda nari, sebagai kita teremen nge kita perjuma i taneh Karo enda, sieteh makana persaingen enda tuhu-tuhu. Janah ketenteramen lanai lit, kesusahen lanai lit. Kulihi, kesusahen enggo melala. Jadi Bagian Kata Dibata si enggo siidah jenda i bas bagian Kata Dibata, Kejadin pasal 1 ayat 26 seh ayat 31. Maka sanga ijadiken Dibata manusia ndai, makana isuruhNa manusia ndai guna engkuasai kerina rubia-rubia, enda si ngatakenca makana rubia-rubia ndai ndauh teruhen asangken manusia ndai. Iya. Janah bas ayat 29, kubacaken sekali nari, "Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna, tapi man kerina rubia-rubia si daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. E maka jadi me bage. Jadi sanga ijadiken Dibata manusia ndai, itetapkenNa jenis-jenis keperluan rubia-rubia ras manusia, jadi bage. Normal ia. Jadi me bage. Uga si rencanaken nda jadi bage. La lit hewan-hewan, rubia-rubia mangani buah apel. Ia bulung-bulung saja pan. Jadi me bage, e maka manusia sanga ipanna buah apelna, buah pir kerinana, sanga panna hamana, sehingga lit i bas berupa virus ras bakteri, e maka sanga sipan enggo masuk angin kita. Lanai jadi bagi si kataken Dibata ndai. Lanai jadi bage, kai masalahna? E me erkiteken Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa. Si megiken kata Dibata i bas paksa enda. Kita harus serius. Harus kita serius kerna kai si kataken Dibata ndai. Setiap kai si kataken Dibata, jadi kerinana. Jadi kerinana iperhadapken man banta, tek nge kita ntah lang. Tek nge kita ntah lang. Sanga Adam ras Hawa, sanga nusur hukumen Dibata man bana, tuhu hukumen si bereken Dibata ndai. Enggo susah akap Adam ngelitken, "Kai tambarna, Tuhan?" nina. Adi tek ia, kalak si la tek. Ntah tuhu ena, ntah lang, ntah pe labo tuhu ena, e maka labo aku peduli. Upah dosa e me kematen, nina. Enggo sieteh? Enggo. Tek kita tah lang. Kalak si labo Dibata ndai, lit penungkunenku, nina nungkun. Kai penungkunen? Kai penungkunen sungkun ya, nina mo bage. E perban tek ia. Lit denga ngena tambarna, nina. Bage. Tapi kalak si la tek, upah dosa e me kematen, nina. Lo tuhu ena, sidahi sajalah dahinta, adina la sicangkuli jumanta labo lit nakanta, nina me bage. E maka la ia peduli, la ia peduli nandangi si kataken Dibata ndai. Lang tehna, enggo tehna, enggo pernah begina, e maka enggo tehna. Tapi perban la ia tek, la ipedulikenna. Tapi kalak si tek ras Kristus Yesus. Begikenna ka perban tek ia upah dosa kematen, e maka begikenna ka maka kegeluhen lit i bas persadan ras Kristus Yesus. Adi enggo tek ia ndai upah dosa kematen, janah teruskenna kena begikenna kata Dibata uga jalan keluarna. Kenca ibegina kata Dibata kegeluhen si rasa lalap lit i bas persadan ras Kristus Yesus, icoba ka, ites ka, tek ka ia tah lang. Kalak si la tek, peturutna e. Persadan ras Kristus Yesus, lit kegeluhen si rasa lalap. La ia peduli. La ia peduli kerna kegeluhen si rasa lalap. Tapi kalak si tek, adi bage kin, uga erbahanca aku ersada ras Yesus e? Adi ersada ras Yesus kin lit kegeluhen si rasa lalap e. Upah dosangku ndai enggo tek aku maka e kematen hasilna man bangku. Tapi kegeluhen si rasa lalap e lit i bas persadan ras Kristus Yesus, uga carana makana banci aku ersada ras Yesus e. Bagenda adi tek, kalak si la tek, e maka beda nge eteh ras tek. Sekali nari, eteh Hawa jelas e, ieteh Adam jelas e. Tapi sanga reh nipe, ikatakenna kerna si ikataken Dibata ndai la tuhu, teken ia man nipe ndai asangken man Dibata. E maka jadi hukumen, jadi nge si ikataken Dibata ndai. Jadi i bas megiken kata Dibata kepeken dua, eteh lebe, e maka tek. Kenca eteh kata Dibata ndai, e maka iteki kata Dibata ndai. Kai si ikataken Dibata? Gelah tek Adam ras Hawa man Dibata ndai. E sada sidah i bas pasal 3 ndai. Ijadikenna sura-sura Dibata gelah manusia enda tek ia man si ikataken Dibata, e me sura-surana gelah ijadikenna ia. Maka ijadikenna ia gelah tek ia man si ikataken Dibata ndai, gelahna banci berjalan kari kerinana si enggo irencanaken Dibata ndai. Dibata njadiken manusia i bas perencanaan, si jadiken manusia sue ras tempasta, si menam seri ras kita. Pangan manusia ibahan buah-buahan, pangan rubia-rubia ibahan bulung-bulung. Enda perencanaan. Adi tek manusia ndai nandangi kai si ikataken Dibata, la jadi kematen nandangi manusia ndai, enda berjalan normal. Perban jadi kematen, perban jadi hukumen Dibata man manusia ndai, si normal si irencanaken Dibata ndai la jadi. Jadi, salah sada si irencanaken Dibata, guna kai kin manusia ndai ijadikenna, ijadiken Dibata ia, e me guna tek man si ikataken Dibata. Ya, guna memperjelas enda, banci sinen Pengerana pasal 12. Pengerana pasal 12. Pengerana pasal 12. Ya, enda sada, uga kin, guna kai kin maka jadiken Dibata manusia ndai. Pengerana pasal 12 ayat 13. Nina pengerana enda, nina pengkhotbah enda, "Kenca kerina enggo kutimbang, kenca kerina enggo kutimbang, Enda me tampukna si kuda. Erkemalangenlah man Dibata, dingen patuhlah man peratenNa. Sabap guna si e saja me manusia itepa. Jadi, sanga itepa Dibata Adam ras Hawa, gelah banci erkemalangen man baNa. Sada ndai sanga ijadiken Dibata manusia ndai, e me kap, ibereNa tempasna menang seri ras Ia, banci muat keputusan sendiri. Adi lit istilah si lebih banci mengerti kalak si nguda, iberekenNa manusia ndai kehendak bebas. E maka sanga ngerana Dibata ndai, "Ula panndu buah batang kayu," nina, bereNa kebebasen manusia ndai, ikutkenna atena ntah lang. E maka banci ikutkenna, banci lang. Tapi pusuh Dibata, ibahanNa enda gelah erdalan sikap akap manusia si jadikenNa ndai. Gelah sikap akap manusia si jadikenNa ndai, e maka ibanNa sada perkataan, "Enda la banci dadapndu, enda la banci ipanndu, adi panndu mate kam." Tapi berekenNa kebebasen man manusia ndai. BerekenNa kebebasen manusia ndai banci ikutkenna, adi ikutkenna la panna. Banci tolakna ntah pe langgarna, adi langgarna panna. E maka kita pe genduari ibereken Dibata kebebasen man banta. Tapi perkatanNa mereken bukti-bukti, makana kerinana si katakenNa ndai tuhu. Ise si la tek, dat hukumen. Adam ras Hawa la tek ia kena hukum. Hawa dat hukum menderita. Adam dat hukum latih akapna erdahin. Jadi kita pe bebas. Enggo pe sibegi gundari kata Dibata enda, kita ibereken Dibata kebebasen. Banci dalanken, banci lang. Tapi iperjelasna arah cerita enda, Adam si la dalankenna ndai enggo kena hukumen. Adam si la tek ndai enggo kena hukumen. Hawa si la tek ndai enggo kena hukumen. Iya. Jadi kita pe eteh kata Dibata, tekilah. E maka ndai ende-endenta, teklah min Tuhan Yesus. E me perkeleng Dibata. Uga dalanna adi upah dosa kematen. Uga dalanna i bas persadan ras Tuhan Yesus ndatken kegeluhen si rasa lalap. Teklah min Tuhan Yesus. Teklah min man Tuhan Yesus. E me perkeleng Dibata, gelah kematen ndai banci dat tambarna. Iya. Jadi, sura-sura Dibata njadiken manusia e me gelah menikmati kai si isediakenNa ndai. Janah si isediakenNa ndai banci inikmati adi manusia ndai tek man baNa. Adi la tek, la banci nikmatina kai si isediaken Dibata ndai. Iya. Kubereken man bandu panganndu enda. Adi la min ndai ndabuh Adam i bas la ia tek ras Hawa, terus min ndai bage kebutuhen manusia ndai. Lalap min ndai tersedia makanen si isediaken Dibata ndai. Tapi perban la tek Hawa, la tek Adam, e maka lanai tersedia. Enggo simpang siur kebutuhen makhluk hidup si lit bas doni enda. Manusia pe panna ka bulung-bulung. Maka hewan-hewan pe panna ka buah-buahen ras sebalikna kerinana. Jadi, guna kai? Guna erkemalangen man Dibata, bage me irencanaken Dibata manusia ndai. Mari kita ertoto bagian si pertama enda. Tuhan Yesus, sanga begi kami perkataNdu, sanga irencanakenNdu njadiken manusia ndai menam seri ras tempasNdu. E makana ibereNdu kuasa man manusia ndai guna ngkuasai nurung, perik-perik, bage pe rubia-rubia, asuh-asuhen, bage pe si meliar. ItetapkenNdu pe pangan man manusia ndai buah-buahen. ItetapkenNdu pangan man rubia-rubia ndai bulung-bulung. E makana idah kami uga raturna e. La lit persaingen antara rubia-rubia si i teruh kuasa manusia ndai i bas soal kebutuhen pangan ras manusia ndai. Tapi kenca ndabuh, kenca la tek Adam ras Hawa nandangi kai si katakenNdu ndai, e makana enggo kena kutuk taneh enda, e maka enggo menderita Hawa ndai. Seh makana arah mata kami jine, makana kerna aturen makanan si isediakenNdu ndai lanai bagi si ikatakenNdu ndube. Janah banci pe ibegi kami perkataNdu, makana kenca iukuri, kenca melala perkataNdu, maka dungna ieteh kami manusia ndai itepaNdu gelah erkemalangen man baNdu, gelah ngikutken peratenNdu. Adam ras Hawa la ngikutken peratenNdu seh maka dat hukumen. Maka la ikutkenna perban la ia tek. E maka kami pe, kerna tek man si katakenNdu e, e me si iperluken kami, janah banci ibuktiken kami arah tindaken kami. Adam ras Hawa ibuktikenna la ia tek arah tindakenna. Kami pe banci ka buktiken kami kerna tek kami man kata Dibata e arah tindaken kami. Bahanlah maka idah kami e i bas geluh kami. Puji kami Kam, Tuhan Yesus, si enggo mereken perkataNdu iangkai kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Ia, meriah kal ukurta, rukur nde aku nderbi nari, iulih-ulihi kami bagi paku me bage, enggo nde itancapken nderbi nari seh waktu enda. Ia, sada sura-sura Dibata gelah tek min kita man si ikataken Dibata e. Enggo sibegi, ia enggo suruh Dibata persuruhenna nehken katana, gua nde nina, si nehken kata Dibata ndai iperhadapken nina. Tek nge kita, ntah la kita tek. Ia, sipuji Tuhan riahna, oh riahna. Jadi uga banci sieteh kata Dibata, sibegi. Iya. Jadi ban isuruh Dibata persuruhenna nehkenca man banta. E maka aku enda ka nge mbarenda jadi lit si nurikenca man bangku. Kubegi, ma bage, e maka dungna teken aku si ikataken Tuhan Jesus ndai. Asangken si selama enda kuangkai bage. Iya, jadi eteh lebe, e maka adi la kita nggit mbegiken kata Tuhan Jesus, e labo kal kita banci tek. Iya, kami lit bas kelompok nderbi. Aku enda denga kin ikut bagenda nina. Iya, enggo cocok kari lit ka pagi berikutna, ikut ka kam. Gelah tole kari begindu kerna Tuhan Jesus, sebab e kari erbansa banci tek. Adina la ibegi labo banci tek. Iya, si ulih sekali nari, nca e kari siterusken biun kata Dibata. Riahna, oh riahna, ukur ngidahsa persuruhen Dibata reh maba berita, ngepari deleng, ngepari lawit, momoken berita si mehuli. Kusembah Kam, kusembah Kam, nggo seh man kami berita perdamen e. Kusembah Kam, kusembah Kam, pakeken kami maba berita e. Toto denga kita, Tuhan Yesus, kerinana si lit enda ijadiken arah Kam. La lit sada pe si enggo jadi enda la ijadiken arah Kam. Janah kerinana guna Kam. Enda me perkataNdu si nandangi ibegiken kami. Gelah Kam si masu-masusa, gelah i bas gelar Yesus, e me Dibata si sembah kami, ieteh kami guna kai kami ijadiken. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Bagian peduaken, maka jenda lit Kolose pasal 1 ayat 16. Kolose pasal 1 ayat 16. Kolose pasal 1 ayat 16, bagenda kata Dibata, "Sabap arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit, subuk i Surga, bage pe i doni, barang-barang si teridah, bage pe barang si la teridah, ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus, guna Kristus." Tuhanta Yesus iceritaken i bas Pustaka Si Badia alu erbage-bage cara. Adi Matius enceritakenca mulai i bas silsilah-silsilah keturunen Abraham, keturunen-keturunen bangsa pilihen. Adina Lukas ceritakenna uga malekat njumpai Maria. Adi Markus ceritakenna makana sanga Tuhan Yesus iperidiken, makana terbegi sora i langit nari, "Enda me Anak si Kukelengi." Adi Johanes enceritakenca uga kin mbarenda Yesus ndai ope denga doni ijadiken. Tuhanta Yesus i bas Johanes pasal 1 ikatakenna makana ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Jadi, kerna Yesus ijelasken Johanes alu nuriken kerna Firman, kerna Kata. Janah Kata e, e me Yesus. Johanes jelas-jelas kal atena enceritaken Yesus. E maka jelaskenna, turikenna lebe alu nuriken Kata e. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Yesus e enggo lit. Ope denga ijadiken Dibata pe doni enda, Yesus e enggo lit. Bas ayat 3 katakenna makana kerina si nasa lit ijadiken arah Kata e, arah Yesus e. La lit sada pe si enggo jadi e la ijadiken arah Yesus. Kerinana ijadiken arah Yesus. Kolose pasal 1 katakenna, janah guna Yesus. Janah guna Yesus. Jadi engkai kin maka arah Yesus ijadiken kerina si nasa lit? Termasuk kita manusia. Kita sanga ijadiken Dibata kita manusia, jadikenna Adam ras Hawa, ijadiken Dibata arah Yesus. Ijadiken Dibata arah Yesus, e makana guna Yesus ka. Jadi kepeken, ijadiken Dibata kita manusia enda guna Ia. Guna Ia nge makana ijadikenNa kita. Guna kai kin manusia ijadiken? Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus, guna Kristus. Adi si lebena, adi nandai katakenna kerina si nasa lit, sada bagian sada nge ngenca manusia, sada bagian kita manusia, jadi sedebanna rubia-rubia, awang-awang, kerina si nasa lit, seh pe kuasa-kuasa. Seh pe katakenna jenda barang si teridah, bage pe barang si la teridah. Barang-barang si teridah banci saja makhluk-makhluk si galang. Adina perkis banci denga sidah. Adina tergalangen asa perkis, reh pastina maka banci sidah. Lit makhluk hidup si la idah alu mata. Tapi alu mata nge la idah ya, tapi adi pake alat pembesar berkali-kali, mungkin beratus-ratus kali ras beribu-ribu kali, maka la idah. Jadi andai adina pake matanta sendiri, Ia la idah. Jadi adi sipakelah lebe gundari, kerna alu matanta saja sinen la idah, umpamana. Ya. Man kalak si pernah langsung make alat, enggo pasti kel akapna lit si la teridah ndai. Umpamana bakteri. Bakteri nen kal pe bage la idah salu mata. Virus la idah salu mata. Tapi man kalak si pernah menggunakan mikroskop, makana ibuatna air comberan, lau si lit i bas air kotor, saluran air kotor, maka buatna setetes, tamakenna i bas kaca pembesar, lit alatna, letakken je, makana isorot pake kamera kaca pembesar, idah, aku pernah idah. Bas buku ikataken guru sekolah, enda gelarna amuba nina. Enda gelarna sadenda nina. Jadi kebetulan kuidah seri ras gambar bas buku ndai, bas mikroskop ndai. Jadi e pe ijadiken arah Kristus. Kerinana si idah ras la idah. Kerinana si jadiken Dibata subuk i Surga. I Surga lit malekat Tuhan guna melayani Tuhan. E pe ijadiken arah Kristus. I doni melala si idah kerinana, baik rubia-rubia, baik tumbuh-tumbuhan, baik manusia, baik, katakenna jenda ndai kuasa-kuasa, e kerinana ijadiken arah Kristus. Jadi enda arah kacamatanta enda komplit, kerinana komplit. Adina la lit matawari, gelap lalap. E maka adi lit matawari, adi lit matawari banci lit terang. Janah banci lit gelap erkiteken perputaren, erkiteken song alakenna matawari, song la alakenna matawari. Sanga alakenna matawari terang ia, sanga la alakenna matawari, e gelap ia. Jadi enda komplit. Adina kalak si erlajar kerna kai gunana matahari, e makana lit ka si iperluken guna pembakaran kerna si lit i bas bulung senuan-senuan. Seh makana banci senuan-senuan menghasilken bunga, menghasilken buah. E kerinana ijadiken Dibata matawari. Ijadikenna ka bulan, ijadikenna ka bintang. Kerinana i bas gelar Yesus. Janah si e kerinana guna Kristus. Si e guna Kristus. Jadi khususna kita manusia pe, adi siidah uga kompletna, uga lengkapna si jadiken Dibata ndai, iaturna sedemikian rupa sehingga mereken keperlun manusia ndai, kebutuhen si lit bas doni enda. I bas laut, makana menguap me laut, naik ku awang-awang, jadi embun, jadi titik-titik air, nusur me udan, nusur udan i pegunungen, e makana mengalir kitik-kitik mengarah ke sungai, makin ku berneh makin galang sungaina, seh makana bermuara di laut. Jadi e kerinana membutuhken, e makana ndai kita perlu jenda nuci piring pake lau, perlu erdakan pake lau, erkiteken sada e kerinana. Erkiteken ijadiken Dibata kerina si nasa lit. Janah guna ia. Ndai adina tersinget i bas kitab Kejadin, maka ijadikenna buah-buahan guna pangan manusia si pertama si jadikenna ndai, enda maka banci terjadi buah erkiteken lit. Ya, sentabi aku fotosintesis man kita si metua. Fotosintetis gelarna. Reh matawari, sinarina, bulung senuan-senuan tanda, adi gundari lebih murah. Tanah Karo gundari melala petani buah naga. E makana gelah banci menghasilken bunga buah naga ndai, e maka tamana listrik sada bola listrik tiap batang. Gelah cukup fotosintesisna, sehingga menghasilken bunga ia. Nah, jadi, enda cahaya, enda cahaya, enda cahaya si galangna kal e me matawari si jadiken Dibata ndai. Rukur-rukur ka kita, kita manusia enda. Kerina e ijadiken Dibata guna Ia. Guna Ia uga kine, guna Tuhan Yesus ndai, guna banci manusia si kodratna paling tinggi i bas kerina si jadikenNa ndai, gelah banci manusia si jadikenNa ndai memuliakan Tuhan Yesus. E maka tangtangna bertobat jelma, piga-piga kenca kubegiken kesaksian pertobaten, melala memandang dunia ini dengan pandangan yang jauh berbeda dari sebelumnya. Enggo indah kuakap dunia enda nina, la sada dua kudah idahsa bage. Maka ngenca bertobat ia ndai enggo indah. Engkai enggo dorok imuliakenna Dibata ndai. Enggo borok imuliakenna Tuhan Yesus ndai. Katawari e sekalak jelma enggo indah akapna doni si jadiken Dibata enda ndai, e me sanga begina gelar Yesus. Sanga ibegina gelar Yesus e me Dibata ndai. Enda Dibata ndai, sembah Yesus Dibata ndai, e makana alu kata Dibata si debanna, alokenna me Yesus, sembahna Yesus, jadi si mbaru i bas ia. Mbarenda biasa-biasa kapna lingkungen enda. Tapi kenca alokenna Yesus, e makana enggo jadi dari sudut pandang si mbaru idahna dunia enda. Jadi, i bas idahna alu sudut pandang si mbaru dunia enda, reh nina, "Terpujilah Tuhan, la kin kueteh mbarenda bage indahna ciptaan Tuhan," nina. Jadi, kerina si jadiken ndai kerinana guna Yesus. Jadi, sekali nari ka Kejadin pasal 3. Kerinana enda guna Yesus. Adina tek nge kita. Kalak si tek sanga idatna kelebihen si lit i bas lingkungen geluhna ndai, pujina Tuhan Yesus, e buktina ia tek. Maka kerinana ijadiken arah Yesus, janah ijadiken guna Yesus. Enda kerna tumbuh-tumbuhan, lingkungen ras si debanna. Kerna kuasa. Kerna kuasa, makana kerinana kuasa si lit ijadiken arah Yesus janah guna Yesus. Kuasa adi sidah i bas jamanta enda, e maka lit kuasa i bas kuasa pemerentahen. Maka adina sanga lit pemilihen pemerentah i bas negaranta enda, terpilih me si A, terpilih me si B. Jadi me man bana kuasa pemerintahan i bas sada-sada daerah, i bas sada-sada tempat, i bas sada-sada negara. Kerina sada e guna Kristus. Guna Kristus, kadang-kadang gunana guna gelah banci Kristus nampati kalak si ipilihna ndai i bas sada-sada daerah. E maka ipilihna me si A duduk i bas sada kekuasaan pemerintahan, sehingga i bas sada daerah ndai bebas je nuriken gelar Yesus. Tapi banci ka bagi si idah bas cerita Pustaka Si Badia, ipilihna sada pemerintahan gelah banci menghukum bangsana si la tek ndai. Makana ipilih me sada pemerintah si erbahanca bangsa Israel harus ibuang ku Babilon. Jadi kerina guna Kristus. Tapi untuk keselamatenta, untuk jamanta si genduari e, kerinana guna Kristus. Jadi guna kai kin ijadiken manusia ndai? Guna Kristus. Jadi penciptaan lit dua erbage banci siidah. Penciptaan pertama, e me kap iciptaken Dibata langit ras doni ras kerinana isina, termasuk rubia-rubia, tumbuh-tumbuhan ras manusia. E penciptaan pertama, e pe iciptaken ka nge. Penciptaan kedua e me kap kalak perdosa keturunen Hawa ras Adam ndai, Adam ras Hawa ndai keturunenna enggo ndabuh ku bas dosa, e maka iciptakenna ka manusia baru. Maka iciptakenna manusia, ise ersada ras Kristus, ia me ciptaan baru. Ise ersada ras Kristus, ia me ciptaan baru. Jadi, enda jenis penciptaan, mbarenda penciptaan dari tidak ada menjadi ada. Penciptaan baru e me dari orang berdosa jadi anak-anak Dibata. Man kalak si ngaloken ia, iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. Mbarenda lanai ia anak-anak Dibata sebab enggo kesusuren Adam ras Hawa si perdosa ia. Kalak perdosa ia. Semua orang telah berbuat dosa nina. Kerina manusia enggo erdosa. Tapi sanga ersada manusia ndai ras Yesus jadi me ciptaan baru. Jadi i bas ciptaan baru si peduaken enda, enda me lebih jelas kal, lebih jelas kal maka e guna Kristus. Jadi kalak si enggo ersada ras Kristus, si enggo ndatken kelahiran baru, si enggo jadi ciptaan baru, e guna Kristus. Jadi, adina enggo ibahan Tuhan Yesus kita pulah i bas dosa nari, enggo ibahanna kita jadi anak-anak Dibata, e makana si perlu sisedari kita iciptakan guna Kristus. Jadi, bage Kejadin pasal 3, Adam ras Hawa si man perdiatenken tek nge ia si kataken Dibata e. Terbukti Hawa la tek ia. Enggo pe tehna kata Dibata e, la ia tek. Adam pe terbukti la ia tek. Gundari sibegi kata Dibata. Sieteh kata Dibata. Kai kata Dibata? Kerina ijadiken guna Kristus. Tek nge kita, tek nge kita. Adam ras Hawa sanga kejadin la ia tek ndai, sanga kejadin la ia tek ndai, e maka jadi me man bana hukumen. Adina kita pe, adina la kita tek, kai nge kari jadi? Sanga langa ndabuh ku bas kinilateken man Dibata Adam ras Hawa, e maka normal keadaanna. Perik-perik, rubia-rubia mangani bulung-bulung, manusia nakanna buah-buahan. Jadi sangana ketidakpercayaan, sanga kelateken manusia si enggo iciptaken i bas Kristus ndai. Sanga ia tek, uga pe normal hubungenna ras Tuhan Yesus ndai. Normal hubungenna ras Tuhan Yesus ndai, sangana ia tek. Sanga tek ia si kataken Tuhan Yesus ndai normal hubungenna ras Tuhan Yesus. Tapi sanga Adam ras Hawa la ia tek, lanai normal. E maka kita pe la banci la siidah. Adina la kin kita tek si kataken Tuhan Yesus ndai, makana kerina ijadikenna guna Kristus, e labo kari normal. Jadi, uga la normalna, masing-masing kari banci pengalaman sekalak jelma, enda kataken Dibata, "La aku tek, akibatna bagenda." Maka bas anak beru ngkersap, bagenda, perban la ia tek, bagenda jadina. Bas anak Kutagerat ka umpamana, bagenda nina Dibata, kerinana ijadiken guna Kristus nina, reh anak Kutagerat, la ia tek umpamana. Lanai kari normal hubungenna ras Tuhan Yesus. Bage la normal keadanna Adam ras Hawa sanga la ia tek nandangi si kataken Dibata ndai, bage ka me kari la normal keadanta adi la kita tek man si kataken Dibata ndai, si kataken Tuhan Yesus ndai. Jadi uga dage, kerinana si kataken Tuhan Yesus ndai, khususna ikatakenna jenda, guna kai kin ijadiken manusia ndai? Guna kai kin kita ijadiken jadi ciptaan baru? Guna kai kin kita ijadiken enggo mendapat kelahiran baru? E me guna Kristus. E maka adina si pernehen kerinana, apakah adina sekalak jelma enggo ndatken kelahiran baru i bas Tuhan Yesus ndai, cocok ia umpamana erbahani si la mehuli? Tentu saja lang. Adi guna Kristus, lanai bo erbahani si la mehuli. Jadi adina enggo iciptakan baru, adi enggo iciptaken Tuhan Yesus, ia arahenna makana ia labo guna ngelakoken hal-hal si la mehuli. E maka manjar-anjar makin hari makin sieteh uga si mehuli. Bage Tuhanta Yesus mehuli, maka kita makin hari makin serupa dengan Dia. Makin serupa ras Tuhanta Yesus ndai kita. Adi tangtangna kita banci saja sada enda langa sieteh salah. Langa sieteh salah me bage. Dungna, oh, sada enda pe labo ngena ate Tuhan ndai ta sitadingken ka. Enda pe labo ngena ate Tuhan ndai ta sitadingken ka. Sebab kita ijadiken guna Kristus. Jadi ukurenna e me kap ukuren Kristus. Jadi, pernah kubegi makana kita manusia enda ikelompok-kelompokken, makana masing-masing kita lit rumah tangga i bas kita. Bas rumah tangga ndai, e me organisasi terkecil, e me kap lit je bapa, lit je nande, lit je anggota keluarga. Jadi, bas anggota keluarga ndai man perbapan, uga kin ikataken Dibata man perbapan guna Kristus? Uga kin ikataken Dibata, ikataken Tuhan Yesus pernanden guna Kristus? Uga kin anak-anak ikataken Dibata guna Kristus? Uga kin sekalak pemuda guna Kristus? Jadi, ukurenna lalap kita mulih ku Kejadin pasal 3 ndai. Adam ras Hawa la ia tek si kataken Dibata. Jadi, kerinana kita, adi enggo sibegi kata Dibata, si jadi sukat-sukatna e me kap, kita harus tek kai si kataken Dibata e. Janah tek ertina terbukti i bas tindakenta sue ras si kataken Dibata e. Adi bage uga hasilna, Adina sue ras si ikataken Dibata e tindakenta, e maka na bagi kitab Kejadin pasal 1 ndai, e maka enggo me ndai iaturken Tuhan ratur ia. Rubia-rubia panganenna daun-daunan, manusia makanenna buah-buahan. Jadi adina cocok ia, teklah anak-anak Dibata ndai, ratur ia jadina. Enggo me irencanaken Tuhan Yesus kerna anak-anak si ipilihNa, si ijadikenNa jadi sekerajangenNa. Ya. Guna kai kita ijadiken? Sada, ngingetken aku kerna uga kalak Epesus ijadiken Dibata ia jadi sekerajangenNa. Epesus pasal 1. Epesus pasal 1. Ayatna, ayat 13 me, ayat 14, tah pe ayat 10. Ayat 10 bagenda nina, oh, kulihi, pasal 2 ayat 10, Epesus pasal 2 ayat 10. Bagenda firman Tuhan, "Tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Yesus. IjadikenNa kita." Jadi, tinepa Dibata, ijadikenNa kita, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Jadi, guna kai kin manusia ndai ijadiken? I bas persadan ras Kristus Yesus ijadiken Dibata kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Mulihi ka kempak Kejadin pasal 3 ndai. Enda kata Dibata, enggo sieteh. Ijadiken Dibata kita i bas persadan ras Kristus Yesus guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa. Adi la guna sada kita, adi la guna sada kita, enggo melenceng dari rencana, enggo melenceng dari rencana Dibata njadiken kita. Jadi, kita harus tek enda. Sebab Adam ras Hawa la ia tek, jadi me hukumen man bana. Adi kita pe la tek, jadi me kari ketidaknormalen hubungenta ras Tuhan Yesus ndai, adi la kita tek enda. Adi la siarahken hidupta, bagenda nge kita ndai maka ijadiken. Kita ijadiken guna Kristus. Guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa. Tek kita e, guna mempertajam lalap kita mulih ku Kejadin pasal 3. Adam ras Hawa la ia tek. E maka enggo jadi hukumen bas Dibata nari. E maka kita ula bage Adam ras Hawa. Kita harus tek. Kita ijadiken guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa. Kerinana ijadiken guna Kristus. Matawari pe ijadiken guna Kristus, laut pe ijadiken guna Kristus, bukit pe ijadiken guna Kristus, sungai pe ijadiken guna Kristus, manusia pe ijadiken guna Kristus. Kalak lahir kedua kali, lahir baru pe ijadiken guna Kristus. Guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. Jadi, sekali nari ukurenna, kita harus tek. Ula bage Hawa ras Adam, la ia tek kata Dibata e. Jadi, ula eteh saja, adi eteh saja, Adam ras Hawa pe tehna, tapi la ia tek. Jadi, adi sieteh, sitekilah si kataken Dibata e. Adi iteki Adam min ndai si kataken Dibata e, sikap min ndai seh asa genduari. Adi itekina min ndai si kataken Dibata ndai, ie ula kal kupan si larang Dibata e ate Adam ras Hawa, asa genduari min ndai sikap. Enda pe, adina sitekilah si kataken Dibata ndai, rasa lalap nge kari sikap hubungenta ras Dibata ndai. Jadi, cocok siakap, adina sikap hubungenta ras Dibata. Si masalah la sikap hubungen ras Dibata. Adi ban la tek ndai, jadi kekurangen. Kenca ipanna buah batang kayu ndai, gejapna bana manjang-anjang. E maka isemitna bulung ara jadi gonjena. E maka iusahakenna nutupi kekurangenna ndai. Adina la min ndai ia berada pada ketidakpercayaan, la perlu min ndai ia sada usaha guna ngenutupi kekurangenna ndai. E maka kita pe, adina la kita berada i bas ketidakkepercayaan nandangi kai si kataken Dibata ndai, la kari kita perlu guna erbahan sada perbahanen menutupi kai si kurang. Sebab bas la tek ndai nge maka jadi sada kekurangen. Janah erbahanca kita berusaha nutup-nutupisa kekurangenta ndai, padahal uga pe sibahan nutup-nutupisa, lalap nge langa kita pang jumpa ras Dibata ndai. Adina Adam ras Hawa sanga lit kekurangenna ndai, lanai ia pang jumpa ras Dibata ndai. Kita pe kari adina la ka kita tek, dem ka nge kita alu kekurangen, seh maka la ka kita kari pang jumpa ras Dibata ndai. Erdalan Dibata ndai, "O Adam, i ja kam?" La kita pang. La kita pang, "Enda aku, Tuhan." Engkai perban la kita ndai tek si katakenna ndai. Adi teklah kita si katakenna ndai, la perlu kita cebuni adi reh Tuhan. Maka reh pagi Kerajaan Surga e, la kita mbiar, la kita mela guna jumpa ras Tuhanta Yesus ndai, adi tek kita nandangi si katakenna ndai. Enda me kata Dibata, gelahna banci sipekusur-kusur i bas ukurta sekalak-sekalak, gelah mulih kari jenda, enda me si mbaru guna sidatken i bas tahun 2025 enda. Mari kita ertoto. Tuhan Yesus, bujur Tuhan, adina ieteh kami makana kerina arah Kam me ijadiken subuk pemerentahen, penguasa si lit i Surga, bage pe i doni, bage pe tentu saja ikut kami manusia. Janah kerina e, makana ieteh kami, kami me manusia si iperiatekenNdu kal, makana kami pe ijadikenNdu guna Kam nge. Janah enda me perlu iteki kami, gelahna banci ula kami erdosa. Sebab adi tek kami, e makana jadi me uga si isura-surakenNdu nandangi kami. Makana kerinana kami ijadiken guna Kristus. Bujur Tuhan Yesus, man baNdulah kemulian, mulai nai-nai nari genduari seh pe rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan kami Yesus, si enggo milih kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.